veces no entiendo las ironías del destino. Así decía nuestra madre con frecuencia y hoy, al pasar el tiempo, también yo pienso de la misma forma. Nunca he podido entender cómo, siendo hermanas gemelas, hijas de los mismos padres, podemos ser tan distintas, tan diferentes. Por más que me miro en el gran espejo, no logro encontrar un solo átomo de similitud entre ambas. Tú siempre tan pálida, con esos trajes negros que te cubren todo el cuerpo, empeñada siempre en llevar los sombreros en tonos grises, dejando cubrir el rostro con esos velos absurdos, desprendiendo lágrimas en todos los momentos. Ese caminar tuyo, lento y persistente, tus gestos tan deprimentes cuando hablas y tus labios carentes de una sonrisa de consuelo. ¿Y qué decir de tu voz, tan rajada, cortada siempre por constantes sollozos? Ay, creo que nuestros padres lamentarán siempre haber concebido dos hijas antagónicas. Yo, en cambio, vistiendo siempre mis trajes de colores fuertes, vivos, brillantes, llevando sombreros de flores con perfume y mi rostro despejado al viento, iluminando el día, mostrando siempre mis blancos dientes en una sonrisa abierta y sincera, mis pasos ágiles y dispuestos, mi voz clara y transparente como pedazos de cristales. A veces creo que no es posible ser hermanas, tener la misma edad, el mismo tiempo de andar rodando por las mismas tierras y tan diferentes una de la otra. Recuerdo la voz de mi madre cuando me dijo que su mayor pena era saber que sus hijas nunca estarían juntas. Cuando una estuviera presente, la otra siempre estaría muy lejos. Siendo una niña, no podía entender aquellas palabras que nos sentenciaban. Hasta que un día, cuando crecimos un poco, nuestro padre, el mundo y nuestra madre, la vida, nos dijeron nuestros nombres. Recuerdo que primero te miraron a ti un largo rato, mientras que de tu velo gris caían torrenciales de lágrimas. Después de una pausa prolongada dijeron: hija, tu nombre es Tristeza. Se voltearon a mirar mi radiante sonrisa y mis flores perfumadas y pronunciaron mi nombre al unísono. Nunca lo olvidaré. Hija, te llamarás Alegría.